Good morning. Tanurtem, tanü ya kechi anogo? Yes? ABAM Children's Sunday, right? Nenok pelar ba pelar? Tang praise and worship team buri action song kar atentsüba lir, nenoki tener metener? Okay. Tanurtem, asenok ajak nokdakdi ni. atener aser tangashir ajak Tsüngremi moajang. Amentsü. Good morning. Tanurtem, good morning. Nenok ajak dangi ABAM Happy Children's Sunday salem bener arutsür, Tsüngremi nenok ajak moatsütsü. Tanaba asenok den nüngdak kar yamai metet pelaner. Tanü ya asenok ajaki metetba ama, ABAM kübok aliba arogotem ajak nung, Children's Sunday mungdaki aser tapa nunga fellowship ajak nung, Christian Education Ministry ajanga sentong tajung yanglua, iba sentong amunger asenok ajak temoatsü angutsü. Aser iba sentong nung atendang asen jala jabasotem asoshi, aser ano asen jala jabasotem sayurtem, tesayurtem tajung aika dang lir, parnok asoshi sarasadem nung yaritsü khuret bener aotsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Yasüng asenok arogo calendar nung aliba ama, fellowship ajak nung senteper arogo nung atsünga lirtem parnok nisung 10 aji arogo bushia, tenangzükba agia agizükogo, parnok taküm aser kibongtem asoshi, ano maneni asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. 9 to 13 April, ABAM-i ayongba sentong ka Bible Expository Preaching Training ta ser Guwahati nung liasü. Aser iba sentong nung arogo balala nungi aji arogo nung tenzükertem arua tenogo aser asen arogo nungi ya Mr. Chungshimanen aser Mr. Maongtoshi, aji Chungshimanen Mission Director aser Maongtoshi Youth Director, tena oa agi tenogo, tena ministry asoshi maneni sarasadem nung yaritsü, aser shirnoksa tenogo aji expository preaching, Bible expository preaching asenok asoshi tajangzük. Anungji parnok ajanga asenok temoatsü angutsü sarasadema tatsü mepishir. Asenok ajaki sarasadema ataba ama Lok Sabha election, polling day, 19 April 2024 anogo lemtetogo. Aser iba nung asenok ajaki shilem agitsüji kanga dang tongtibang lir. Na vote agütsütsü asoshi, aji you have na rights lir, iba rights bener asenoki ibaji exercise mesüra bangla, aji asen lenirtem shimba nung asenoki shilem makir aser ibaji agi tamajok kok angutsü, anungji ajaki idakji shilem tajung agitsü, aser asen arogoburtem ajaki free and fair süa agi, asenoki iba nungji vote agütsütsü asoshi ajungshia aji metetdaktsür. 15 to 20 April, aji asüng nung ya asütsü, asen arogo calendar nung aliba ama Bible Study and Baptism sentong pei fellowship nung agitsü, aser tangkan fellowship pur asoshia, iba Bible study ji pezübaji 4 PM nungi tenzüktsü, anungji shirnoksa tenüng agüja lir, aser ano tenüng agüja malira tener lira bangla pezübaji nungji tenzüktsü aser nungji mapang shidak nung arutsü asoshi mepishia metetdaktsür. Taruba Deobar aji 21st April 2024 asütsü, asen calendar nung aliba ama taba Mission Sunday lir. Aser kümshia asenoki iba anogo nung envelope lemyonga arur aser kibong shia dangi iba envelope ji tongra litsü ta amanger. Aser mission asoshi asenoki kanga dang meranga tenlaba agi mission field ana aser ano foreign lima ta shiba agi asenoki mission wadang tulu inyakdagi, tanü asenoki ibaji angutsü, anungji asenok ajaki, taruba Deobar nungji asenoki angutsü, anungji asenok ajaki iba mission asoshi sarasadema shilem tajung agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. 11 to 14 April aji Delhi nung ken den angazüktsü asoshi, aser ken ajanga kuli sütsü asoshi, taba ola nungi parnok nisung 15 den, aji music director Mr. Talimeren parnok moagi shilem agidagi, tanü ya Delhi Ao Baptist Arogo nung parnoki ken tenba ajanga shilem agitsü, aser ano ibaji dang masü saka Logos Church, iba nungja ken ajanga shilem agitsüba lir. Anungji parnok ministry asoshi sarasadem nung yaritsü, yasüng parnok concert kanga junga agiogo, aser parnok kidang masü saka sa Delhi Ao Church nung parnok choir ka lir, parnok ajak lemi longjemer concert kanga junga temoatsü agiogo, tanü parnoki arogo ana nung shilem agitsüba lir. Anungji parnok asoshi sarasademtsü ibaji mepishia menedaktsür. Tanü ya asenok kiteti inyaka aruba ama shirangertem asoshi sarasademtsüba anogo lir. Anungji asen sanüker Reverend Kika Jamir, pa nem iba asoshi mapang agütsür. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Alima mozüki maneptetbatem Yisu ya aneptsür. Aser Tsüngrem o nung iba indang tejangja zülua lir. Tanü yangi shirangertem koika, oda yarita aliba ta südi. Naji mozü aika agir saka taneptsü munguteter. Nai amangra, nai ne timtem nung, nemi ta dang, ano ne mulungjang nung tebilem manga bilemtsü, Yisui na aneptsütsü. Nai tamangji yong. Anungji, ni Tsüngrem o ka azüngtsü, iba Tsüngrem o azüngba sülen asenok tenüka motsü, aser idangji külemi dang sarasademtsü. Saka ni telok ka na dang ashitsü, parnok noktaker dang teka makanger sarasademtsütsü ta asütsü. Ni Tsüngrem oji azünger, Mati tapu 17 nungi, 17 tokong 18 nungi, Yisui temenen talalaji artsü, aser aji pa dak nungi tuku, aser tanurji idang yongji aneba adok. Hallelujah. Idangji nütsüngtemi Yisu dangi tanemi arua ashi, kechiba onokibo aji maritokteter? Yisui parnok dang ashi, nenok tamang tera dang asüba yong. Kechiaser züngpong ni nenok dang ashir, nenok tamang chibijang teka tanga lira, nenoki iba tenem dang ashitsü, yang nungjagi wang, aser aji aotsü, aser nenok asoshi tamakoktsü kecha malitsü. Tsüngrem oji tesüngmangtsü, chibijang teka ta ashi. Tuluka ta mashir ta tila ka dang alir bang, oda tenemjia wang ta ashir aotsü. Ne temang nung tenem ama kümoka ali nung, aji Yisu tenüng nung wang ta asüdang aji oa adoktsü. Tenem ama oa ka aliba tashidak. Tenem ama koba ne temang tulunglen tenük agi mungui lir. Saka aji ainshitsü. Anungji Tsüngrem o ashir, nenoki wang ta dang shiang. Aser aji tenem amaji liaka tenema ainshitsü tete tamang jagibo aji akoktsü ta ashir. Tenüka modi. Tenüka modi. Aser iba mapang nung, tanela anir aruba wadang nung nokdaker Evangelistic Committee, nenok ken nokdaktsü, kongri jangji nokdakang, Prayer and Healing Ministry nung alirtema nokdaktsü, full time staff tema ajak nokdaktsü, deacon tema nokdaktsü. Asenok teka makangdi, aser asenoki manemertema sarasademtsütsü aji masüdang, Yisui tamang agi akoktsü ta shiji, ni tamangi akoker külemi tendi, tamangi akoker, iba tamang agidang alima kokteter. Tamangi akoker anoken. Tamangi akoker. Hallelujah. Tamangi akoker. Iba tamang agidang, iba tamang agidang alima kokteter. Manemertema, ne teka agi, tamang agi, kidangsang, yangisang, nemidang, Yisui nai amangra aneptsütsü, tashidakji tenem ama mejunga liyongja, aji Yisui pa ain agi ainshidaktsütsü amangang. Külemi sarasadem ni, O Tsüngrem, O sentsüwangshi, sentsüwangshi, taneptsü ajak na nungi dang lir. Onoki na nem sentsüwangshi konang ajak na nem dang agütsür. O, iba mapang tajungba ya, onok asoshi alangzükba mapang. Tsüngremi alima nung mapa tulu inyaker. Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, Yisu tenüng nung, tashidak arütsür. Tashidak arütsür. Alima mozü agi maneptepa tashidak kechisa lir. Yisuibo aneptsür ta laishiba nung shia li nungji, ozüng dang agüjang ta sü nungji, Yisu tenüng nung tashidak na wang ta ozüng agütsür. Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüng nung tashidak na wang ta ozüng agütsür. Tenem ama mechunga aliba tashidak, tenem ama waka aliba tashidak, Yisu tenüng nung sama dokang. Yisu tenüng nung wa dokang. Alangzükba Yisu Khrista tenüng nung na anepang. Tebu, Techir, Tanela Temeshi nung tashidak na wang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung taneptsü meshitsür. Ajak takoksang Tsüngrem. Ajak takoksang Tsüngrem. Ajak takoksang Tsüngrem. Taochi akaba Tsüngrem. Yarta aliba tashidak, alima mozü agi maneptepa timtem, shisabulok bener, yarta taküm piyong aliba pur, yangi mena lir, pei kidang lir. Yisu, ne temeim teka alung, Tsüngrem o anü tsünok techir ajaki, onoki kuli aser onok ajak Kibuba, nai temala nungi taneptsü yokang ni ta sarasademtsür. Yisu sentiazü nung taneptsü lir. Ne sentiazü jagi shidokjang. Ne sentiazü jagi taneptsü agüjang ni ta sarasadema mepishitsür. Shinga medeni Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüng nung anepa dokang. Yisu takokba tenüng nung tashidaki wa dokang ta ozüng agütsür. Ajak takoksang Tsüngrem. Ajak takoksang Tsüngrem. Talenba ajak salatsü Yisu tenüng nung ozüng agütsür. Ne tesünep amang pabur, iba tela kidang mena lir, kidang alir, ajak den iba taneptsüba liang ta, Tebu Tsüngrem, Techir taochi, Tanela Temeshi tenüng nung, ne clearly, sarasademi temajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Tsüngremi moajang nenok ajak. Sangru ka azüngtsü Miss Jensena Pongen, Grade 6. Sangru tenüng sarasadem. Angangshu. Ya kechi ola, tsüngken olura, temen nunga tsüka, kotak kikümpang lapokba ola. Ya amang papur sarasadem ola masü no. Angangchu, ojalai amang sangwa metitemi la nüksü yimjen yima ni asoshi mepitsür. Obai temokok ali nung nendaker ni asoshi mepitsür. Tanü nena sarasadem agi ni jenjang tajung nung lir. Saka reprangangchu. Ayatai, tsü, tanü kibongtem nung tesa satsüka, sarasadem asütsü amatsükokone. Obong nung mapang timba indoker. Ki tejen teraksa ama ni sentsüner. Kibong nung ani senzük, tiyimla, tesünep, samaokone. Hai! Kümkümang ne! Aramusuang! Sarasademi ajak akoker. Sarasademi ajak apensatsür. Sarasadem tashi olura, arungma temeim amang papurtem. Sarasadem asen sübutsü kümdaktsüdi. Amen. Kanga pelar. Christian Education Ministry ajanga ABAM Children Sunday salem ajak den lemsateper. Kü tenüng Wangshijila, aser ni taküm grade 11 nung azünger. Temeshi amungnü iba tekülem sentep anitsü onok Christian Education Ministry nem maongka agütsü nung Tsüngrem tenüng asanger, aser arogopur danga kanga penlaba metetdaktsür. Tanep Christian Education Director, Mrs. R. Asenla ajanga asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü, aser onok tanurtemi yimya balala nung Tsüngrem temeim indang kuli asüba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema menti ta ni ayongzüker. Tenüngsang ken 100, asenok ajak tenüng nung ni yamai azünger. Nenok alima ajak Kibuba dang tepela ola yokang. Tepela agi Kibuba tenzükang. Pa tsüngdangi ken tena arung. Kibuba paji Tsüngrem ta nenoki metetang. Pai asenok yanglu, aser asenok pa meyong. Asenok pa nütsüng, aser pa chiyimdak chiyimba santem. Tenüngsang agi pa sengkümi iang, aser pa talidaki sanga iang. Pa nem tenüngsang agüjang, aser pa nüng moajang. Kechiaser Kibuba tajung lir. Pa temeim, taochi, aser putu ajak dang pa temulung lemtetba tatem maka. Kanga pelar. Maneni, asenok telok ajaki shilem agia ken ka tendi, ken züngdangba 339. Hymn number 339. Lapokra asenok ajak külemi nokdaker tendi. Yisui ni meyimer, oya Laishiba pai sayu, tilatemji pa meyu, pa parnok len aliba, pai ni meyimer, pai ni meyimer, hao pai meyimer, Laishibai ashir. Kotak sentem lapoktsü, Yisu kü menen asü, pai temenen shitoktsü, pa chirtem arutettsü, pai ni meyimer, pai ni meyimer, hao pai meyimer, Laishibai ashir. Pai maneni meyimer, ni tashi mait liaka, pai kotak bendang nungi, ni alidak repranger, pai ni meyimer, pai ni meyimer, hao pai meyimer, Laishibai ashir. Kü taküm lenmang peyu, pa kü tenteti alir, ni pa dang meyimraba, kotaki ni alitsü, pai ni meyimer, pai ni meyimer, hao pai meyimer, Laishibai ashir. Amentsü. Tsüngrem tatenba aser temoatsü meshia sarasademtsü Mrs. Akokla Longchar. Tanurtem, nenok ajak tenük amang, ni tatsüka sarasademdi. Anüng aser ali yanglusang kibur taküm aliba Tsüngrem. Tanü na sür shia aruba anogo tulu ne dak amangba purtem, ne temeshi kilemboki aidagi na külemtsüsa, onok nung iba senti mapang tajung moatsüba asoshi, onoki ne tenüng kanga sanger, kibur taküm aliba Tsüngrem, hopta piyong onok alishi mapa inyaka jajadang, na sentsüwangshi mesüdaktsü lir bangla, nai onok nem tatoka ajangma ta mepishir, tanep yangi onok külemi na külemdang, onok taküm merüktijang aser meshitijang ma ta sarasademer. Kibur taküm aliba Tsüngrem, tanep ne tekülem dagi aika temang nem mokmin aser timtem aliba ajanga, arunaka marutetba purtem lir. Kibur taküm Tsüngrem, parnok asoshi taneptsüba aser tesüneptsüba mishitsü sarasademer. Ano kibur taküm aliba Tsüngrem, ne dak amangba purtem aika na külemtsü amar alishi nüngdang temulung agütsür jajaba aika dang lir. Kibur taküm Tsüngrem, parnoka iba tekülem ki menungra bilemtettsü parnok mulungjang nung nai jembiang ma ta sarasademer. Ano kibur taküm aliba Tsüngrem, yangi tanü ABAM Children's Sunday ozü taba kübok fellowship kuina nüngsa iba sentong agidagi, kibur taküm Tsüngrem, na leniba aser na tanükba onok ajak madak tenang, aser onok temoatsü mungui maotsüsa, nai onok Kibuba moajang ma ta sarasademer. Kibur Yisu, ano yamaji maneni ozü arogo kübok tanurtem kuina sa lir. Item tanurtem ya keta Kibuba temeneni rakzüka maotsü, na item tanurtem anogoshia ne teka talangba ya aoa bangar nükang ma ta sarasademer. Ano maneni kibur taküm Tsüngrem item tanurtem ya tarutsü ozü arogo nokdang tajung kaka kümtettsü Kibuba nai yariang. Ano onok tesayur kuina sa nai tenüng agi jateta lir. Kibur taküm Tsüngrem, nai onok nisung shia nai jatetba ama, nai kinüba ama onoki ne mapa koba nung noksa lir ibaji tajungtiba nung takong ayaktettsü asoshi nai lenmang lapokjang ma ta mepishir. Tanüba yangi menden nungi shir, kibur taküm Tsüngrem sentongtem nung shinoksa inoksa lir nai parnok taküm bena damshiang, onok yangi seneba lirtem keta temoatsü mungui maotsüsa, Kibuba nai onok semdang ama ta mepishir, talisa ano na tenzüker shibai na osang tajung abentsüba lir. Kibur Yisu nai la taküm temaba jinang na ajungketang, aser kibur taküm Tsüngrem, onok tanela jungtsü ngur iba kidang nungi otettsüsa, Tsüngrem na leniba na tanükba tenang ma ta sarasademer. Sentong ajak nüka nungdang bena yutsü sarasademer saka nai koda mulungar yamaji dang sang. Amen. Kijai atenba ken, Mr. Talisenep, Grade 8. Ken tenüng, Yisu alima tesangwa. tenüngdaktsü maka Yisu alima tesangwa. Ni pa den jajadang tesangwa lir, Yisu alima tesangwa. Arung nenem sangwatsü dagi, tesangwa tajung kü dak yalu. Kü ni nübok saka dang angur, Yisu alima tesangwa. Yisu alima tesangwa. Kanga bener. Tang iba mapang nung, ter shilem aser temoatsü telatem bendena, Tsüngrem nung tenüngsang agütsüba mapangji alitsü. Tela ka, temecha tela ka ya metetdaktsür aser nüngshi nüngsanger kibong. Kinungertemi sen 2010 aser tenüng nung tela benba metetdaktsür. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Sarasademdi. Anüng alima dak Kibuba temoatsüba Tsüngrem. Amangba purtemi ne tenüng nung sarasadema tanü ter shilem temoatsü telatem, ano Kibuba, aser tenüng nung, ano takok anguba tenüng nung meshitetba telatem, kerer sena ajak nungi iba tela mulung nung inoktsütsüba, pei teka nung aten tena amer alidang, tetelartem ajak Kibuba, ne Tanela Temeshi aini moajang. Tela dak inoktsütsü aliba rongsentemja meshitetjang. Aser item telatem dak Tanela ain tashi tuluba tener, ano doka nulu ajak nung nungloktsüba wadang nung tao koa iba ya amshitettsü. Tsüngrem Tanela tatemba tenang. Satan sentong kejaka iba tela teraksatsüba marutsü. Lungya nung tsükba metsütem ama masütsü. Saka ali tajung nung tsükba metsü ama ibai mokoa ina jenti rena, jenti roa aruba asütsü. Kibuba nai yaruyangma. Yisu tenüng nung tiang nung Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba madang sang. Amen. Asenok teloki ken ka na dade. Ken züngdangba 422. Hymn number 422. Grade 1, 2, 3 aser 4 tanurtemi action song ka aitsü atentsü, ken tenüng Praise Him, Pa nüng sangang. Tanübo tanurtem dang masü saka tsüraburtem dang question ka asüngdangtsü. Tsüraburtem pelar südi? Tsüraburtem pelar südi? Okay, iba jang tera satisfactory na. Okay, thank you so much. Grade 1, 2, 3 and 4 kanga dang junga Tsüngrem kuli süogo, tanü iba anogo amungnü kanga dang tongtibang anogo ka lir aser ibaji sentong nung aliba ama ABAM Children's Sunday anogo lir. Tetidang akümtsüba aliba sanüker, toklang tenzükertem, aser deacon board, ni kanga dang meimba tanurtem, kü tetushi tesayurtem, aser amangba purtem ajak dang ya ano maneni Yisu Khrista temeim salem den ABAM Children's Sunday salem ano maneni abener. Tanü agütsü aliba onük, ni na meyangludang na meteta liasü, Yeremia 1:5 nung ajemdaker ni asenok den tatsüka lemsateptsü. Tanurtem, especially grade 1, 2, 3 and 4, angar mangar, angar südi, nenok dang ibaba screen nung ya noksa ka sayutsü. Noksa ka sayutsü, o jembia lira, mesüra na attention magütsü lira, iba noksa ya tatsüka tema dang sayutsü, miss adoktsü. Anungji tanurtem jungjunga dang ibaba screen ya pranga litsü no, nenok sür wabangi noksa ka sayutsü renema lir. Anungji asenoki aji jungjunga apranga melira, miss out asütsü, metemeri angutsü, naibo mangutsü ta asütsü anungji, aji temulung nung yudaktsüner. Tanurtem kisangi ka sülen anidakdaktsüner, asenoki tanü agüja aliba lai, Yeremia tapu 1 tukong 5 azüngtsü. Anungji tanurtem, are you ready? Very good. Okay, ka sülen anidakang no. Ni na nü menden nung meyangludang na meteta liasü. Aser na masüdang yongi ni na meshiteta yutsü kintem dangi ainkar ka asütsü ni na shimtet. Amen. Iba lai o nung ajemdaker ni asenok den mapang tatsüka kia Tsüngrem o nungi lemsatepner, aser asenoki kodang iba lai o ya reprangdangdir, iba ya Yeremia dang Tsüngremi jembiba o ka liasü. Aser Yeremia ya shiba ta asenoki reprangdangra, Yeremia tapu 1:1 nung jangja jangja asenoki pa indang zülua angutsü. Aser iba nung zülua alibaji, pa ya putir Hilkia jabaso liasü, aser 650 BCE nung Anathoth, Judah Levi kidong nung asü ta asenoki angutsü. Anungji iba lai o nungi asenoki angatetbaji putir ka kidang asüba tanur ka. Anungji Tsüngrem metetba, Tsüngrem o angashira aliba jabaso ka tanur ka ta asenoki iba nungi angateter. Lai o nung asenoki ano kodang reprangdangdir, küm 20 asüdang Tsüngremi pa ainkar ka asütsü asoshi aja. Aser pa ministry nung asenoki kodang reprangdangdir, political and religious events nung kanga dang temulung agüja, temelenshi bener aruba aser pa tanela lenisüba nung nübur asoshi, Babylonian-i Jerusalem 586 BCE nung amakdang tekülem rongdoktsüdang aser Judeantem Babyloni alar ama anir aodang pai pa o ajanga aser pa ministry ajanga anisüngzük aser lenir tajung ka liasü ta asenoki angutsü. Asenoki okila nunga kodang reprangdangdir, idaki ni asenok den yamai azünger, pa ainkar mapa inyakba tepiyong pai pei nüburtemi süngyanglu külemba, aser temenen mapa asoshi Tsüngremer o bendangba arutsü indang shina liasü. Pai shinzüka yutsübaji pa tenük agi ngua atalok, koba Babylon chuba Nebuchadnezzar-i Jerusalem jara, aser tenlaki raksatsüba nungi par nübur aika Babylon tepok daki Yihuda chubai anir aoba ngua liasü. Paisa ano tepok dak nungi pei nübur meyipa shilanger pei kin tashi ichitsü asoshi indang shin ta asenoki okila nung asenoki zülua angutsü. Anungji iba nung asenoki pa ministry, pa inyakba asenoki jangja jangja zülua angur. Kodang Tsüngremi iba Yeremia dang, Yeremia 1 aser tapu 5 nung shia aliba lai o ya kodang ashi, asenoki angatetba kaji tamang mishiba indang asenoki angateter. Kechiasüra manguba ka dak amangtsüji tamang melira mamangteter, magizükteter. Anungji mezüngbuba nung iba lai o ya kodang pa tajaba lai o ya kodang reprangdangdir, Tsüngremi pa dang tamang mishiba asenoki angur. Saka lai o nung asenoki kodang reprangdangdir, mezüngbuba nung Yeremiai Tsüngrem dang kechi langzüba ajadang, aya, Kibuba Tsüngrem, ajiang, ni koda jembitsü, ni makoktsü, kechiyong ni tanur ka dang ta asenoki shia angur. Anungji mezüngbuba reaction, Yeremia nungi reaction baji, ni tanur ka dang ado ta Tsüngrem dang ashiba asenoki angur. Pai Tsüngremi pa dang o ashiba pai züngzünga aji pai mangatet. Anungji Tsüngremi kechi inyak, iba sülen pai kaken kaken ta, iba lai o tukong nung ajemdaker, lesson agütsüba ochi o ashiba asenoki angutsü. Anungji Tsüngremi kechi telangzüba agütsü tukong 4 nung, ni na nü menten nung meyangludang na meteta liasü, tetezü manguba ka, na memetetba ka, meyangludang existence nung maruba, non-existent asüdang yongi, ni na meteta liasü ta ashiba. Tanabuba nung tukong 8 nung, nai tashi angara, nai tashi angara, ni na kümzüktsü, aser ni ne den alitsü ta lai o nung ashir. Ano tasembuba nung, tukong 9 nung, Tsüngremi pa teka süngdok, aser Yeremia pang nung kongshi, aser ashi, ni kü otem ne pang nung inoktsüogo ta asenoki Yeremia dang Tsüngremi tenangzükba agütsübatem asenoki zülua angur. Kechiba Tsüngremi Yeremia dang item o ya ashi? Why did God say these words to Jeremiah? Kechiaser pa tensa nung, tamasa Yeremiai iba lai tukongji jungjunga angatettsüla. Kechiaser pa ministry nung inyaka aodang iba o ya kanga dang tongtibang liasü. Aser iba o ajanga Yihuda nunger, Judeans tem, parnoki Tsüngrem amatoker, süngyanglu külemba nung dang parnoki mapang indok. Anungji parnoki Tsüngrem amatokba yong, parnok Babylonian chuba Nebuchadnezzar-i anir külen amakdang, aser parnok captivity anir aodang, parnok asoshi iba ya kanga dang tongtibang o ka liasü. Anungji Kiburi mangatettsür külen koma sür tanü takar dang ashitsü. Anungji Tsüngremi iba o ya ashibaji pa dang kanga dang jungjunga angatetdaktsüna liasü. Ni ano lepsha zünger. Yeremia 1:5. Ni na nü menten nung meyangludang na meteta liasü aser na masüdang yongi ni na meshiteta yutsür. Kintem dangi ain ker ka asütsü ni shimtet. Anungji kodang Tsüngremi Yeremia dang iba tukong ya ashi, idangji pai ochi pezü bena aruna liasü. Aser ni tanep asenok den iba ochi pezü ya asenok den lemsatepner. Mezüngbuba nung kechi ta süra, iba lai tukong 5 nung reprangdangra, ni asenok den ojang asem agizükner. Mezüngbuba nung meteta, na, knew, I knew you, na, meteta. Tanabuba nung meshiteta yutsür, sanctified. Tasembuba nung, I formed you. Na, ni na meyangludang, ni na meyangludang, before I formed you, ta asüba. Iba asemji bener aruner. Temelang agi yamai rasar. Meyangludang, I formed you, ta asüba. Tetezü kechi ta süra, Hebrew oshi nung, yaotsar ta asenoki shia angutsü. Atsar, natsar. Aser iba ya verb ka lir. Aser verb ya kechiba kanga dang, iba ya verb ba ta metettsübaji kechiba kanga dang tongtibang ta süra, iba o ya asenoki kasa o ya, asenoki Lipok tapu 2 tukong 7 nung asenoki iba ya angutsü. Aser iba Lipok 2:7 nung Tsüngremi mezüng nisung Adam yangludang, Adam yangludang amshiba iba verb kasa ya ta asenoki angutsü. Aser iba ya kechi dang indicate asür, na, iba o word ya, yaotsar ta asüba ya, na, atsar natsar ta asüba ya kechi nung amshir ta süra, asenoki Laishiba nung reprangdangra, puteperi, na, potter, muri yanglur kati, ajungli agi pu yangluba indang jembir ta asenoki o nungji angutsü. Anungji iba o ya, pu teper kati, na pu ateper kati, pa pu yangludang, takidak maliba, ajungli ali agizüker külen mold asüba, takitsüsa yangluba, iba den identify asüba, iba den kasa metemdangba asenoki iba lai o nung angutsü. Anungji kodang Tsüngremi iba o ya form ta asüba ya amshi, tetezü, ni na yanglushitsütsü aja, ni na yanglutsü aja ta asüba indang asenoki angateter. Anungji jenjang maketba, na jenjang mali, saka ni na jenjang aketba yanglutsütsü ta ashiba, iba nung asenoki tenangzükbaji angur. Tanabuba nung meteta liasü, na I knew you ta asüba. Aser iba ya asenoki tukong 5 nung metetba ya intellectual knowledge indang ashiba masü, shisatsü knowledge indang ashiba masü, saka iba ya kechi indang ashir ta sür the most intimate of relationship, taroktiba tesünatep indang ashirba ta asenoki angateter. Aser iba ya kasaji asenoki kodang Hebrew oshi nung reprangdang dir, iba dang ya yada ta shia angutsü. Aser yada tetezü lipok pezü ka nung Adam aser Eve na relationship indang temeimtep taroktiba, the deepest of deep relationship baji kinungtsü kinungpo relationship ya lir. Aser iba kasaji bener arua Tsüngremi iba o ya, oren ya amshiba asenoki yangi angateter. Tasembuba nung meshiteta yutsüba, sanctified, set apart, kenyongi balaka, agizüker külen ayuba, set apart indang asenoki shia angur. Aser iba o ya kasaji Anitet 16, 29, 40 aser 30 nung asenoki ya shia angutsü. Aser iba yabo, iba oren, iba o yabo, tanga nung masü saka Sabbath day, na, temeshi amungnü, aser tematiba putir, aser tabernacle address asüba dang asenoki iba oren ya amshiba asenoki angutsü. Anungji iba tukong ka nungi, ajungli nungi jenjang maketba nungi jenjang kadaktsüba, tarok tesünatep akaba, aser kenyongi balaka yutsüba, iba tenangzükbaji mezüngbuba nung Yeremia nem Tsüngremi agütsüba asenoki lai o nung angateter. Tanabubaji kechi ta süra, Tsüngremji asen tiyanglur, God as our creator. Yeremia dang Tsüngremi ni na yanglua kodang ta shiba asenoki idaki angutsü. I am your creator, imago Dei. Asenok tanü tensa nung iba imago Dei, image of God. Aser kobaji asenoki Lipok 1:27 nung angur. Ya amatokba ajanga asenoki asükümer, pei sasa pei alir amai bilemer. Kodang asenoki iba imago Dei, image of God, ni ya Tsüngrem mesükba nung yanglu, ni ya Tsüngremi yanglu aja ta asenoki kodang mamatok lir. Idangji alima ya jangratemba aser Tsüngrem mamatokba generation ka asütsüji pila mali ta ni asenok dang shiner. Anungji iba imago Dei Lipok 1:27 nung, anungji Tsüngremi nisungba mesükba nung tetsür aser tebur yanglu, na, the image of God. Aser iba imago Dei yagi kechi ashir meimchir dang ta süra, aser kechisa image of God, Tsüngrem mesükba nung yanglu, anungji kechi nungsa mesükba nung liasü ta süra mezüngbuba nung shisatsü nung, intellect indang jembirba. Kechiaser nisungi dang Tsüngrem lir ta angateter, shiruruibo mangateter. Saka Tsüngrem ka lir, creator ka lir ta asübaji nisungi dang angateter ta ashir. Saka tanasüng asenok joko shisatsü, na, knowledge bo bushir, saka shisatsü wisdom bo mali. Kanga dang tesasatsü ka. Anungji iba asenoki kodang ya reprangdang dir, shisatsü yabo asenoki bushiba agi angutsü, knowledge yabo, saka wisdom yabo Tsüngrem dang nungi lir, saka asenoki iba wisdom ji aiben memishir. Tanabuba nung, Tsüngrem mesükba nung yanglubaji sensibility, na, complex emotions. Kechitem, kobatemji, na, feel sütetba complex emotions tem. Itemja Tsüngrem nungi asenoki anguba, aser meimchiri dang itemji sayutetba ta asenoki angur. Tasembuba nung mulung asüba will. Tsüngremi shitak aser tai bendangtsü atema asenok nem pa mesükba nung yanglua asünung ibaji asenok nem agütsü. Aser kanga dang tongtibangtiba kaji, temeshi liang, kechiyong ni temeshi lir. Temeshiba asütsübaji, Tsüngremi pa mesükba nung yangluba yong asenok nem ibaji agütsü, saka kodang asenoki temenen menar, idangji iba temenen jagi asenok temeshiba nungi piladaktsür. Saka Tsüngremibo asenok yangludang, iba temeshibaji asenok nem agüja lir, aser ibaji benshidaktsüner. Anungji Tsüngremi Yeremia dang iba o ashiba ajanga, ni ne tianglur, na ya kü image nung yangluba. Anungji iba imago Dei ji ni ne nem agütsür. Anungji nai ibaji benshiang ta ashiba asenoki angur. Saka tianglur dang, asenoki tianglur dang, tianglur ta majaba tia ka nung asenok tanü alir. Joko asenok ang Tsüngrem küma doker aliba tensa ka nung asenok alir ta ni asenok den lemsatepner. Kodang asenoki Lai oji reprangdangdir, jangja jangja zülua alibaji, tiangluri dang, na, pai yangluba oset nung kechisa nendaker meteta lir. Anungji ibaji mesüka, asenok nem Tsüngremi pa image nung yangudang, yabo nendaker ja, yabo lidaktsüner ja ta asüba ajak inoktsü. Saka asenoki itemji mepenshiba yong Tsüngrem dang nungi asenok tanü pilar. Lipok 2:7 nung kechi ashir, idangji Kibuba Tsüngremi ali nungi ajungli bena aru, aser iba jagi nisung yanglu, aser pa teni nung taküm tangula apoktsü aser nisungji akümlir ka aküm ta asenoki Lai o nung angur. Iba Lai o nung asenoki kechi angateter ta süra, kodang Tsüngremi nisung yanglu, pai oset ana dang bener aru. Mezüngbuba nung pai kechi bener aru. Tsüngremi mulung asübo, pa dak tashi liasü, nisung kümang ta aser kümtetba asü. Saka Tsüngremi ya nendak ta aser pai oset ana amshi, ajungli amshi. Ajungli ta kodang südir, ya ali tajung masü, saka dust ta asenoki English laishiba nung angutsü. Awi, na, aser asenoki awi yabo teptoka dang toker, na, asenoki sembar awi yabo aiben. Anungji sembaba oset ka, meimchiri sembaba oset ka, Tsüngremi iba ajungliji bener aru. Aser iba awi jagi asenok yanglua ja. Iba awi kodang asenoki reprangdangdir, iba awi nung asenoki kechi lir ta süra, Tsüngremi tila kümtsü atema iba awi amshi. Saka tanü asenoki iba awi ya ama tukur külen asenoki asü kümer. Tanabuba nung kechi amshi, pai pa tangula inoktsü. Kodang pai pa tangula inoktsü, he gave a part of his life. Na, pa part ka, pa taküm aliba, pa whole aliba, iba part ka asenok nem agütsü. Aser pa tangula agütsüba tetezüji kechi ta süra, na ya kü shilem ka kodi ta asüba, iba tamaitsüji agütsü. Anungji iba Lai o ajanga asenok dang ashibaji, na ya kü shilem ka lir, kechiba asü kümer, na tangula ni agütsüba tangulaji bener watokra, na iba alima nung ayatai asütsü ado, na iba alima nung malitsü ado ta Tsüngremi asenok dang tanep ashir. Saka ajungli yagi yanglubaji, na takidak makaba oset ka saka ni asoshibo na kanga dang senti lir. Anungji iba senti oset jagi ni na yanglur ta, iba tenangzükba agütsüba, asenoki iba Lai o nungji asenoki angutsü. Saka aiben ashiba ama, asenoki iba value ji ama toker asenok alir. Morung Express nung pa atoka nung, HMIS Kohima data nung, Nagaland nung yamai zülua liasü. Küm ka nung 3152 abortions agir ta sü. Küm ka nung dang aoaji. Aser iba ya data benaruba hospital nung register asüba dang, ano unregistered jibo aika dang lir. Saka registered asüba rongnung, 3152 abortions was conducted in a year ta Kohima nung data nung zülua angu. Aser ano senior gynae kati Dimapur kisüng nung 100 abortion per day ta zülua aliba asenoki angur. Ano Doctor Keza Tsüro, pa tenüng amshir ni, 95 abortion, na, 95% abortion ya raksaba, na, kibong maküm raksaba timba, aser 5% ji asenoki aji ultrasound nung sex test har külen, tanurtem kechi koma lir ta ibaji test har külen, special needs tanurtem süra tepseta yutsüba, na, abort asüba, iba indang cases ta pai shia liasü. Asenok meimchir, Tsüngrem akümer masü nu ya. Tsüngremi yangluba, Tsüngremi pa mesükba nung yangluba, asenok meimchir makinüba yong, temenen nembangnüba yong, iba mapa ya asenoki inyaker masü nu. Kanga dang sasa bilemer. Aser iba ya asenoki otsü nung dang angur amai bilemer, saka kibong aika nung meim o iba ya lir. Aser ni tanep asenok dang shinebaji, taküm yabo na Tsüngrem meyong lir. Anungji asenok tebang nungi adoka tangar ka raksatsüba, na, character ka raksatsüba, taküm ka südaktsüba, abortion ajanga raksatsüba, item ajakji na, asenoki kodang inyakdir, asenok Tsüngrem akümtsü merangera ja. Saka Tsüngremi iba authority ji asenok nem makütsü ado, kechiaser tiyanglurji ka dang lir. Aser tanep asenok nem iba laiyong ajanga angatetdaktsünübaji, ni Tsüngrem, niji ni lir ta. Tsüngrem asenok tianglusang Tsüngremji pa dang lir ta asüba asenok nem iba tangatetbaji asenok nem agütsüner. Tasembuba nung, the value of human life. Na, meimchir taküm jenjang. Kodang Tsüngremi Yeremia dang, Yeremia 1:5 ya ashi, pai pa nem angatetdaktsünübaji, meimchir jenjang indang angatetdaktsüna liasü. Pa asoshi kanga dang tulu aser kanga dang tongtibanga ja ta asüba angatetdaktsüna liasü. Aser iba lai o ya angatettsü asoshi ni Tenüngsang Ken 139, 13 nungi 14 ni azünger. Kechiyong nai kü telung yanglu, ketsü ne menten nung nai ni yanger, ni ne nem tenüngsang agütsütsü, kechiyong ni tesüngmangtsü ka aser tetsübutsü ka yanglua lir ta lai o nung ashir. Iba lai o ya Davidi kodang pai chichiba nung Tsüngrem pai angatet, Tsüngremji kü tiyanglur ta pai angatet, idangji pai ken ajanga iba ya ashia ja. Aser pai ashibaji, nai kü telung yanglu tetezü, kü tebok nung aliba intestine, temulungjang, tar tebin ajak ya nai yangluba ja. Anungji ya ne meyong, anungji ni iba ya kecha ya meraksadaktsütsü. I ajemba agi, chiyungtsü tamajung ajiba agi ni ya meraksatsütsü, kechiyong ya ne meyong lir aser nai agütsüba ta Davidi ken ajanga Tsüngrem nang ashiba asenoki angur. Nai kü telung yanglu, ne menten nung nai ni yanger, aser ni ya tesüngmangtsü ka. Asenoki kodang science leni reprangdangdir, cytogenetics ta aser study of genetics, asenoki aji cytogenetics ji study of genetics aser chromosomes indang asenoki angutsü. Aser iba ya ashiba agi cytogenetics temi ashibaji, nisung ka meimchir temang nung ya 46 chromosomes alir ta ashir. Aser iba 46 chromosomes ji onok tetsür dak ya XX chromosomes alir. Aser XX chromosomes ji 46 chromosomes. So 23, 23 XX chromosomes plus asenungbo 46 akümer. Anungji tetsür dak XX alir, aser tebur dak XY alir ta ashir. Anungji X ji 23, Y ji 23. Anungji tetsür jagibo X dang agütsütettsü. Saka tebur jagi dang koba chromosome ji agütsüdir, X agütsüra tetsür asotsü, tebur jagi Y chromosomes agütsüra aji tebur asotsü ta asür. Anungji iba chromosomes ji, iba chromosomes ajanga tetsür asüng tebur asotsü ibaji identify asür ta cytogenetics temi ashir. Aser parnoki o ka bena arubaji, asenoki tanü asüng ka, na, transgender indang jembir, teburi tetsür organs tem melener külen tetsür kümnüba, mesüra tetsürtemi tebur organs inoker tebur kümnüba, na, item sex change ji saka parnoki ashibaji, iba 46 chromosomes yabo kechi agi mamelenshitettsü ta ashir. Aser tesüngmangtsü ka lir. Kechiba süra iba chromosomes ya, Tsüngremi agütsüba chromosomes ya koba lir. Asenok temang nung iba jagi dang cell ya yanglur. Aser iba jagi asenok tatishitsü agi nisung kati pa gender ji melen nunga, organ ji melen nunga, pajibo tebur süra XY alitsü, tetsür süra XX ji dang alitsü. Pai aji melenditsü süra pa temang nung aliba cell ajak ya indoktsüla, tetezü pa sadoktsü. Na, tesüngmangtsü ka do. Anungji science-i dena, Tsüngremi yangluba yabo mokongshiteter ja ta asüba, idaki asenok dang proof ji asenok dang sayur. Anungji pa mesükba nung pai kechi intention nung yanglu. Na meyangludang nungi ni na meteta lir nung koda, na koma asütsü ni meteta lir nung koda, anungji na nungi ni tamang aginer ja ta ashiba asenoki idaki kanga dang jangja jangja angateter. Pezübuba aser tatembangbubaji kechi ta süra, Tsüngremi nisung nem, nisung küm, na, küm süshia, gender süshia, rongsen agi mapendanger. Tsüngremi Yeremia dang ajadang pai kechi langzü, ni tanur ka dang aja ta pai langzü. Saka Tsüngremibo iba nungji mapendanger. Anungji Tsüngremi Yeremia dang pai reminder ka ama o ka ashi. Aser ibaji Yeremia iba mapang alidang küm 20 asüdang, chubaji Yosia chuba liasü. Aser Yosia chuba ya taküm ya pai remind süna asü Yeremia dang. Na tang aliba chubaji Yeremia do, na tang aliba chubaji Josia do ta Yeremia dang shina liasü, aser ashiba asenoki angutsü. Anungji Yosia takümji ken reprangdangang. Yosia takümji kodang reprangdangdir, pa ya küm 8 asüdang dang chuba aküm. Aser tebu Manase, tebu Amnon, süngyanglu külem, Tsüngrem makülem, anungji Yosia chubai Tsüngrem indang kecha mametet, kecha nunga pai mazüng, mesüra tsüraburi mashi, saka pai kodang ni ya shibai yanglua ka ta pai bushidang, pai Tsüngrem ka lir ta pai angatet. Aser pai iba Tsüngremji bushitsü tenzük, anungji pai kechi inyak, Tsüngremji bushia tenzükdang, pai küm 16 nung pai Tsüngremji bushitet, aser Tsüngrem ya ni yanglusang Tsüngrem pa angatet. Küm 20 nung pai süngyanglutem ajak raksatsü. Küm 26 nung pai Jerusalem tenlaki yanglushiba asenoki angur. Anungji Tsüngremi Yeremia atema kechi ashir. Tanabuba Chubatem 23:25 nung Tsüngremi pa kuli agütsür. Pa ama chuba shinga meliasü ta asenoki shia angur. Anungji Tsüngremi Yosia chuba dak temulung achiba, tenük asüngba, kechiaser pai tanur ka dang süaka, pai Tsüngrem bushitsü tenzük. Aser iba bushiba tenzükbaji, ni ya shibai yanglua ka ta asüba question kisüng agi tenzüka aodang. Anungji amangba purtem, Yeremia nem iba ochi pezü, Tsüngremi ochi pezü ya angatetdaktsüna liasü. Aser ibaji angatet nungdang pai iba pa anasa, pa future nung arua aliba, Babylonian nungeri amaktsüba, ano meyipa yutsütsüba, aser ano süngyanglu raksatsüba, item ajak nungji pa lini sütsü atemaji iba ochi pezü ya angatettsü kanga dang tongtibang liasü. Tanü asen tensa nung ya nendaker masü no. Asenok tsüraburtemi iba ochi ya mamra, item tanurtem ya shiba sülen anidaktsü. Parnok dang shiba ya ashitsü, kechiaser asenoki mejanga dang lira, iba ochi ya mam nungbo generation ka sama adoktsü. Aser iba generation ka samadang, asenok joko asenok taküm yimsü koba lir, Tsüngremi agütsüba ochitem koba lir, itemji asenok dang nungi pilatsü. Anungji tanep layu nung ashiba ama, ni na nü menten nung alidang yongi ni na meteta liasü. Nai tashi angara ni na kümzüktsü, ni ne den lir, aser ni ne nem o agütsütsü ta asüba, iba tenangzükba kasaji Tsüngremi asenok nem tanü agütsür. Anungji tsürabur tajungtem, tesayur tajungtem, lenir tajungtem arungma asenoki iba ochi o ya, Imago Dei koba Tsüngremi asenok nem agüja lir. Ibaji asenok identity ka ayak ka kümdi ni ta, iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker, pa o angashi ajak Tsüngremi maneni moajangma. Sentong tembanga grade 5 to 12 tanurtemi choreography ka aitsü. Iba sülen tanurtem nokdaka lia sanüker Reverend I. Wati tanurtem aser tesayurtem atema sarasademtsütsü, aser telok senshia aotsü asoshi moaja sarasademtsü asüngdanga atar. Let me hear the worshipers. Where's all of my praisers? I want everybody around the world to put your hands together because all the praise belongs to God. Here we go. Tanurtem aser tesayurtem, nenok ken nokdaktsü mepishir. Tanurtem ajak nokdaka. Ni sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, na Tsüngrem madak Tsüngrem, kiburtem madak kibur. Kibuba taküm Tsüngrem, na ajak metetsang, ajak nung alisang, aser Kibuba taküm Tsüngrem oba na tashi tulu Tsüngrem. Taküm nai agütsür, aser taküm madak kibur na. Kodaker Tsüngrem oba, tanü yangi iba tekülem ne dang sarasadema onoki tenzükogo. Sentong temeyong, na onok den liasü, na onok moatsü, na onok ajungket. Hallelujah, Tsüngrem ne tenüng asanger. Nai agütsüba jala jabasotem nem, sempet tajungtiba agi parnoki shilem agidang, tesendapertem ajak temoatsü nguogo. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, ne taoji, ne yimli bilem, ne temeim, aser ne tesüngmangtsü tianglubatem onoki jangja angudang, ne tenüng kanga dang asanger. Shilem agirem ajungai, tajungtiba nung shilem agiogo. Kibuba taküm Tsüngrem oba, tanurtem idang masü saka, ano ozü tesayur ajanga ne o tulu onok dangi bena yok nung, Tsüngrem, tangatetba tulu, tangazükba jenti nguogo. Aser Kibuba na nungi onok temoatsü nguogo. Shinoki shilem tajung agiogo nai parnok moajang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem oba, tanaba yangi na yimli agütsü nung, item ozü jala jabasotem asoshi sarasademer. Kibuba nai parnok taküm shia, ne nükjidong ka yur iba alima yagi yok. Aser Kibuba iba nükjidongji tonga, item ajungaji apensa lidaktsütsü ne nükjidong lir. Saka taküm lia aodang alima nung teraksatsüba jenti lir asünung, mojing sentong jenti lir asünung, O Kibuba iba alima nung ne sentong ataloka alitsü onok sasa Kibu makoktsü. Oba Tsüngrem item jala jabasotem ya, mojing nem rakzüka bena todaktsü mano. Kibuba ne nükjidong metongi, mashilemangi parnok todaktsü mano Tsüngrem. Kibuba nai parnok moajang mano, Tsüngrem ne taoji ajanga, Kibuba item jala jabasotem rongnungi na tenzükba nüburtem jenti adoktsü. Item jala jabasotem rongnungi, Kibuba alima lenir tajung jenti adoktsü. Item jala jabasotem rongnungi, Kibuba ne sentong atalokdaktsüba taküm jenti adoktsü. O Tsüngrem, onoki na nungi akanger. Kodaker taküm Tsüngrem oba, koba jenjang nung alitsü nai mulunger, koba nükjidong nung nai yok, iba jenjang nungji nokdaka lia, na kümtsübua, na tenzükba jala jabasotem parnok südakjang mano ta sarasademera. Ano jungi shinga iba lima nungi piladodaktsü mano Tsüngrem. Arishi nai parnok nem agüjang, arishi talang agüjang, aser Kibuba anema aliba taküm agüjang, parnok taküm tazüngba jenjang nunga nai takok parnok nem agüjang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, nai agütsüba nükjidong shitak nung nokdaker, Kibuba tulu nung asütsü akok, tila nung ali asütsü akok, saka ne jenjang nai agütsüba nung nokdaker külen, pela shishia parnok taküm alitsü nai iba taoji agüjang ta sarasademer. Ano yamaji Kibuba, item jala jabasotem sayutsü asoshi, ketdang asütsü asoshi, nai tesayur tajung jenti ozü arogo nung moatsüogo, ne tenüng kanga dang asanger. Parnok pei wadang teinyaktsü jenti lir, saka item dakji alia ano Kibuba, item jala jabasotem anishitsü asoshi, tanur sayutsü, kanga dang Kibuba temela masü, tanur sayutsü asoshi timtem jenti lir, saka item ajungaji arema parnoki taküm bendanga agütsür. Nai agütsüba sempet tajungtiba agi item jala jabasotem yamai anitetba angudang ne tenüng asanger. Nai parnok nem ano tashi balaka agüjang. Nai parnok nem Kibuba temaba nungi ne shisatsü balaka agüjang. Aser ano maneni parnoki bendanga agütsür külen item jala jabasotem asoshi inyakdang, O Tsüngrem, item jala jabasotem rongnungi Kibuba na meimer adokdang, iba sempet parnoki angutsü. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem nai tesayurtem balaka dang nai jungketa moajang ta sarasademer. Ano maneni Kibuba, item jala jabasotem ketdang asütsü asoshi, kibong nung nai shirnok nem, Kibuba nunglokja lir. Tetsü asütsü akok, tebu asütsü akok. Karbo tetsü tebu mali, saka kinunger kari repranga alitsü akok. Tsüngrem nai parnok nem temaba nungi nai shisatsü agüjang mano. Aser Kibuba taküm Tsüngrem item jala tanurtem, Kibuba lenmang shitak nung anitettsü asoshi, Kibuba na nungi ne teyari ne shisatsü nüngdakra. Anungji Kibuba nai parnok nem iba taochi agüjang aser item ya, Kibuba Yisu mesamadaktsü anitettsü. Tila tibaja, Kibuba Yisu nai meimer. Tilatibaji tulutiba denji kasa jenjang nung Kibuba nai yanglu. Anungji mesama ya anitettsü, nai taochi agüjang ta sarasadem. Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi ajanga iba tekülem tepiyong na onok lenang lia moatsü nung, ne nem tenüngsang agüja. Tongtibangsa item tila tanurtem, item jala jabasotem, Kibuba ne ket nung dang bendanga tokja. Ano tesayurtem asoshi ana nungi ne temoatsü meshia tenüngsang agüja sarasademer, Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen, sü mepishi. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta